I palloncini papà ci sono Ciao, fai ciao a tutti i bimbi Ciao bimbi Ciao Fai ciao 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 Che ti fa la linguaccia? Fagli i bubussette te Come si fa? Fagli i bubussette te Fagli i bubussette te Che sei capace Ma mori di caldo Oh mamma Che ti fa? Le facce? Faglielo pure tu Che sei capace Bubussette te Bravo Ciao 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 Grazie.